الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأحبابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. يقول سبحانه وتعالى في محكم التنزيل: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. أما بعد، فيقول الحبيب صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالدين وسخط الرب في سخط الوالدين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. musidɓe julɓe tedduɓe ɓaawon yettude o bajjo seniiɗo wowɗo mo ronkata, neminirɗo en l'islam, neminirɗo en arsikuɗo en hande kadi juulugol juma ko tawata naateteno haa heewa tew. joni ko moko baɓe 10 woni ko juulata. en toriki allah yo allah ittan e o jarrabuye sattuɗo mo liɓi e hoore meɗen. ala wowɗo ittude oɗo si wona kanko allah o yoni ittowo yo ittan en. e nder ɗi minitaji 10 ɗo yewten hutuba meɗen on ɗo ko ɓuri e raɓɓiɗude annintinen hoore meɗen tentini enen jooɗiɓe Occident, Europe e Amérique yaasiga fii nde toɓɓere wonde arde ɗo. ko honɗum woni ɗum? ko fii yummama e baben ma. allah subhanahu wa taala on daali: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. wo ko satti wataw rew hay e hunde si wona kanko allah. ko honɗum o hikkiɗo o hini: wa bil walidayni ihsana. nene e baba obligatoire wo ko ya moƴƴo e maɓɓe. na dey si hiɗa yiɗi moƴƴoɗa e maɓɓe. ko yiɗuɗa a yiɗa, ɓe moƴƴi ɓe moƴƴa, hay si tawi ko shirkoɓe, hay si tawi ko yimɓe bidayankoɓe, ko allah inni ko a moƴƴo e maɓɓe. haajuma ala si ɓe woni julɓe, ma si ɓe wonani julɓe, kono ko bil walidayni ihsana, ko ya moƴƴo e maɓɓe no alhaali maɓɓe woni woni. seede muɗum e laɗo sallallahu alayhi wa sallam ñande go gorko ardota e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam elatoje ha maɓɓe o wi: ya rasulallah, ko ayiyo nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam, man a haqqu nasi bosi sahabati. yimɓeɓen fop ko humbo mi ɓuri handude jonnigol hakke muɗum. yimɓeɓen fop ko humbo mi ɓuri handude e moƴƴagol e muɗum, mi ɓuri wondude e muɗum. nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam maki: wo ummuka ko yummama. ɓay o fi andi tawni yumma feƴƴi ko homo kadi. nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam maki ko yummama. wosi yumma feƴƴi ko hombo kadi ɓe maki yummama ha timmi laabiiji 3. kana yak non suma abok o eno wo moƴƴaɗa e baba e maɗa. masalan si tawi ɓiɗɗo heeɓi 100 euro, ko onno sendirtaɗi hakkunde yummama ɓe ɓen makko. haray babajo 25 euro hani heɓugol, yumma heɓa 75 euro. ko ni allah subhanahu wa taala woni ko o sendiri. goɗɗo awa yoɓugol mawɓe muɗum. si ɗum feƴƴi, goɗɗo go argadi fewnune laaɗo sallallahu alayhi wa sallam, tawi ɓen makko ñaami jawdi makko, wano ƴetteten naɗen ɗo ni ka meɗen halfinen ɓe tun ɓe waɗa koye tak, ɓe metta koye few. sifa ɗum wanno fewno gurnan nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. waɗo inni nelaɗo: mi halfini baba en am, baba en an ñaami jawdi an nin tawata na e hoore haldi amen. nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maki: anta wa maluka milkun li abik. wo an wo jawdi maɗe andi wo fop ko baba en ma jeeyi. hara hay hunde a wowlitari ɓawo ɗon kadi. haray koyen wattan hakkil moƴƴa hattinde e wattangol hakkil. enen halfinayɓe mawɓe ɓen ɓe nafooɗi, koko jawdi maɓɓe woni ko ɓe nafi. ta ŋerimiɓe hoore muɗum kadi ko bakkatu wodanma. sa nani hande ko an woni kaarijo, ko ɓen mawɓe ɗiɗo woni sabu. allah dino awayne hoore o ko kanko woni ɓe waɗi sabu. si ɗum ɗon feƴƴi musidɓe julɓe tedduɓe, enen ɗo fof ko faalaɗen ko yo allah hokku en aljanna, yo allah hokku en aljanna. ko faalaɗen ko yo dandu e yiite, yo allah dandu e yiite. mo be ko faala ko heɓugol moƴƴere adna, heɓora moƴƴere nder laakara. ko hommo jeeyi aljanna ko allah, ko hommo jeeyi yiite ko allah subhanahu wa taala. kanko tagi yiite tagi aljanna. o naada e aljanna kala mo faala sabu yurmede makko,
o meƴƴoya yiite jahannama kala mo faala sabu nunɗal makko. Goɗɗo naatiroyta aljanna sabu moƴƴugol muɗum, goɗɗo naatiroyta yiite jahannama sabu bonɗi muɗum. Ko naatiroyta aljanna ko sabu yurmede makko, ko naatiroyta yiite jahannama ko sabu nunɗal subhanahu wa taala. Ala hay e goto e moɗon mo golle muɗum moƴƴe naɓata ɗum aljanna. Sahabaɓe landiti wala anta ya rasulallah, hay anneɗo allah nelaɗo sallallahu alaihi wala ana illa an yahamadanillahi bi rahmati. Si wona allah ƴettantumo okkirilan aljanna sabu yurmede makko nen, yo allah okko en aljanna. Joni noon fiya heɓoye moƴƴere jango, fiya male aduna ɗo maleɗa lakara, ko ɓe weltina allah subhanahu wa taala. Allah noon ƴetti weltingol mongol o yowidiri e weltingol nene e baba. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maki honno wo ridal rabbi fi ridal walidain. Weltingol allah ngol no weltingol yummama e baba en ma. Si yummama e baba en ma no weltanima, andu allah no weltanima. Wa saghatu rabbi fi saghatul walidain. Si nene e baba tikkanima, andu allah no tikkanma, allah falakama. Yo allah dande maydi heɓugol haran e mawɓe maɓen hiɗon haɓi. No woodi no suusayɓe reedu, suusuɓe reedu taƴotoɓe mawɓe muɗum. No woodi suusuɓe reedu yennayɓe mawɓe mum. No woodi suusuɓe yiite jahannama hay piyeyɓe mawɓe muɗum. Ko subhanal hayyi allazi la yamut. Oɗo ko yiite jahannama woni ko habbimo. Ayyey ɗo goɗɗo inna o heɓi fof ɓeyna kaarijo on noon tigi tigi on o resisi. Wallahi summa wallahi hara sa landike mo du'a mo allah addi ka nder qur'an ko goɗɗo du'oranta mawɗo muɗum, wallahi hara wanda. Oɗo hara yahi hunde allah e dinal islam, hara yahi hunde o andari ko allah addirimo hoore o adna, o andari hay e hunde ko honnu woni ko o faala. Sa inni joni yo jangu du'a ko honno tororanta mawɓe makko ɓen, no tawa fi yo allah jaabin du'aji maɗin, kala ka toroyiɗa hoore ma tororoɗa mawɓe maɓen. Allah ruttata on du'a ɗon. Rabbirhamhuma, allah mi torike ma yurme nene baba. Rabbirhamhuma kama rabbayani sahira. Timma hay bindol gotol. Kono ayiye goɗɗo wona e ñallal o du'anaki yumma makko e ɓen makko, wona yontere o du'anaki ɓe, wona lewru o du'anaki ɓe, o yina himo yiɗni en makko e baɓe makko. Wallahi wona gonga. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ñande goo hiɓe ƴewaka mimbar ɓe inni amin amin amin, ɓe ammini laabiji tati. ɓay woni ha ɓe salminoyi juma on, sahabaɓe landiɓe ko honnume yi hande hiɗa ammina. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki ko jibril ari lan, ko allah subhanahu wa taala woni ko nelimo, o inni yo luttoyka nder yiite jahannama kala wuriduɗo e mawɓe muɗum ɓen ɗiɗo ha ɓe fatima goto e maɓɓe, hala ɗum wonari sabu ko hokkimo aljanna. Woyo luttoyka nder yiite jahannama, jibril wi amina, nelaɗo sallallahu alaihi wasallam woni maaki amina. Wo be men yo mijiti alhaali ma on, relaxi on ma on, an e mawɓe maɓen ko honto fewndi. Hara fewno ka ɓe wuri ɗo wona fréquence ɓe maayi. Wata goto e meɗen jaɓu waɗangol fure. Ko honɗum woni waɗangol fure? Ko accugol ha ɓe maaya, si ɓe fatike hande kadi hirsa dolle dolle nayi. Ɓeyna ñande kaari fatino sifa mum ha hande waɗari. La yusmin wala yuhni min jo, hay hunde nafata. Ko ɓe faala kon fewno ɗo waɗan ɓe ɗum, ɓe inni ɓe faala ma yiwde, accidu kala ko jokkuɗa hewtoya ɓe yiyama. Ko ɗum ɓe faala? Na otowal wona suudu, wona ñamete, wona conki. Goddol maɓɓe ngol faale maɓɓe on ko yiwgol ɓiɗɗo maɓɓe on iwɗo e reedu maɓɓe. Waɗanɓe ɗum ɗon sa weltiniɓe Allah weltike, sa waɗari ɗum ɗon a yeddiɓe, ɓernde maɓɓe nde sunike andu a yeddi subhanahu wa ta'ala. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yallah hokku en barkiji maɓɓe. Jentey imamul al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala ko honnum o ceernojo ɗo o wi. Imamul Hasan hiɗen andi ko kambo woni on. O inni wo kanko ɗe wiye ɗon andi hajju ko nde wotere woni farilla e nder gurnam bani adama. Wo kala sa hajjoyinde wotere hara totti farilla on. Luttuɗɗin fof hande kadi ko wiyete tatawu, ko gatte, ko ɓeydugol. Wonon kanko nde o yahata o hiirida e yumma makko, o hirtoda e yumma makko 30 minutes ma leere goto ɓernde maɓɓe welto, ɓe waalo hara hiɓe welti. Wo ko ɗum o ɓuri e yiɗude, ko ɗum ɓura yiɗede ka Allah e dinde waɗoyta hajju hara ko ɓeydutugol. Hiɗen andi noon baraji ko honɗum woni e hajju. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maki wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajju jaɓaɗo hay hunde ala tigi tigi on joddi mon si wona aljanna. Nde yahata no weltina yumma ma e baben ma, hay sigo yon hiiridu hirto ɗon, wo ɗum ɗon o ɓuri e yiɗude e ndi o ɓeydoyta hajjugo e hoore hajju. Yo Allah hokku en yarluye ɓeeɗo e welaye ɓeeɗo. Abdullah ibn Abbas oɗo ko sahabajo jeyaɗo e sahabaɓe nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, mo tawano e ɓe nelaɗo sallallahu alaihi wasallam torani du'ani ɓe inni yo Allah on faamin mo Qur'an, yo Allah faamin mo firo, ko oɗo ɓe nda hibrul umma.
tindo hun kun ko tawata mo be ara biddo ɗo windira tawata lannata few oɗo o inni wo la a'lamu amalan aqrabu ila allahi min birri lwalidaini wo kanko o anda ko wiyete kon dewal gollal moƴƴal naɓaygal aljanna danda yiite jahannama ɓuri ɗiggalngol nene baba wo kanko o andangal gollal o yarnoɗo landine laaɗo sallllahu alayhi wa sallam o inni ya rasulallah ayyul a'mali ahabbu ila allah golleji ɗin fof majji ko honɗum ɓura yiɗede ka allah subhanahu wa taala nelaɗo sallallah alih sallam ko fuɗɗono ɓeyni assalatu fi waqtiha ko juulugol waktu on e leer makko o yini wo si ɗum ɗon feƴƴi wo ko birrul walidain ko ɗiggalngol nene e baaba mo be men yendari ko honno woni ɗiggirande yumma mum e ben mum hiɓe faalama yi'ude a yeehi hiɓe faala ya acci goɗɗum a acci hay so tawi ɗa faalano waɗugol hiɓe inni ya waɗu goɗɗum a waɗi hay sa faalano ka waɗugol ko ɗon andata hande kadi hiɗa ɗigganiɓe ma a ɗigganaɓe ɗiggal ngol yumma e baaba wo o anda gollal naɓaygal aljanna ɓuraygal welde allah ɓurigal gollal ɗo o ceernojo ɗo o wi toujours abdoullahi ibnu abbas ɓay o landama yoɓe yeeto mo yo yeetiɓe ko honɗum woni ƴaggal ngol yumma e baaba ko honɗum woni yawagol ɓe kanko o inni wo ko allah inni ko wala taqul lahuma uffin wata wiwɓe wosi paykun ƴetti dolokke mum ƴettengene nga fino famire mantoma ma kufune ma kaftane ma a honkimo yeeso yumma ma e ɓemma nduggu immi ko yeehi e maɓɓe wo wara e ƴagganiɓe honkugol dolokke mum yeeso mawɓe muɗum ɓen ɗum yaha ka yeeso maɓɓe haray a yawikeɓe sa yawikeɓe haray allah tikkanima yo allah dande en allah tikkande en oɗo kadi imamu shafa'i kanko o inni wo ko honno woni ƴaggal ngol yumma mum e ben mum wo ko si tawi joni ɓe toñima ɓe toñama ha gayna ronka muññade jentede yewtere nden ɓe tooñe a muññaki ɓe jonnitama gonga ɓe toroma yaafuye wo wara e ƴagganiɓe fi kala a hetti gonga e hoore maɓɓe hakke ko tawata goɗɗo himo hani ɗoftade yumma makko e ɓen makko ko honɗum ɗaɓɓata gonga e hoore yumma ma e ɓen ma ko honɗum waɗata ɗum ɗum ko honɗum nafay ma inno ya hombo tigi tigi on kamɓe toñunolan fi kala en hewta joni yewtere nde yeeso naɓayɗo ɗo 50 euro hum par mois ma 100 euro hum par mois ɓe ñama kum pet innede yontere jonte ɗiɗi nodda tum ɓeyna dépense o lanni kadi fewtaɓe a faalaɗo aljanna innaɓe ene hiɗon sikka min kan ɗi mbuuɗi mi hoccay ɗi woni a wowli konngol si ngol ukkama ka nder maayo maaje ɗen fappuɗe ɓawlay hakke ko ngol hulɓini bakkatu ko allah a yeggiti ƴiiƴa wonɗan jindude ɗan ka ɓandu ma ko ƴiiƴam maɓɓe anane mawmen ɓen no maaka yewtere labande ɓeyna o ko ɓiɗɗo ar reedu ɓeyna o ko ƴiiƴan anni en fof yiɗen andi si boobo jibinama ɓeynay taƴugol wuddu ndun haray boobo on no jogodiri e yumma muɗum ko si ɓe ñaamino ñaama ko kamɓe on ma alimentation ka yaasi ga hewtoyama ka nder reedu joni noon ko tuma ɗum ɗon taƴa wo hande kan noon si seedon fewtaɓe noon hande kadi innaɓe ene ɗo sikka min mi hoccay woni wallahi a hoccay woni saabu ƴiiƴa wonɗan jindude ɗen ka nder ɓanduma si ɗan ittama wawata wurgol awa ko parti hun e ƴiiƴam maɓɓe allah itti e maɓɓe waɗi e ɓanduma ɗum fi kala hande ɓe landotoma goɗɗum inna mi sali waɗu ɗum ɗo mi sali saabu ɓikkum ma yawoɗa mawɓe ma saabu ɓeygu ma yawoɗa mawɓe ma a yeggiti ko ɓe woni saabu a woodede e hoore o aduna mi toriki allah subhanahu wa taala yo allah okku en barkiji maɓɓe wa akhiran goɗɗo fokkiti fi waɗoygol jihadi fi sabilillah iɗen andi noon ko wiyete jihadi baraji ko woni e muɗum si on tigi warama ton conci ɗin ko noon o wattinirte e muɗum ittoyama wo ka aljanna o ari o wayni nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo ko honɗum woni ko ɓe landimo ene mawɓe maɓe no wuuri o inni nelaɗo maki yaw dankoɗaɓe ɗum no waɗi ɓuuri dankotoɗaɓe ɗon kon ko heɓata ɗon kon e moƴƴere no ɓuuri ko yahata ko waɗoygol jihadi fi sabilillah goɗɗo acce e mawɗo mum enen fewdiɓe hande hara ɓe wawata hay hunde no darni cuhi molnagi yetti liɓɓiɓe nder ton hara hay siɓe catalum ɓannugol gun ko siɓe immanike kamɓe tun inna dankike ɓe wallahi a dankakiɓe
on andi dankagol mawɗo muɗum na darnugol suudu ndu na waɗangol ɓe otowal na ɗaɓɓangol ɓe chauffeur ko landagol ɓe ko ɓe faala kon waɗanaɓe ɗum. No woodi woɓɓe nahi ɓe oblige mawɓe maɓɓe ƴetti ɓe adde joƴƴini Konakiri hara na ɗum woni ko ɓe faala adi ganari ɓe faale maɓɓe kaɓe woni ɗon weltimɓe ɗon ko ɓe faala konko lunaki Allah waɗanɓe ɗum Allah weltanoma ɓe weltanoma ko ɗum ɗo woni ɗiggal ngol ɓe ngol na oblige go adde deppinaɓe deppayɗon e États-Unis hara piiji buyi hino toon no timmi few kono hara kamɓe nanon ɓe yiɗiri gollitirgol hara hay darɗa ampul yiɗin tun ɗi huɓɓay welataɓe waɗanɓe ko welataɓe kon ko ɓe faala kon sanol hara babe makko ma yumma makko no faalano ɗum ɗon hara o empêchi ɓe e faale maɓɓe on o hara mo huuli wata taw hara ɗum ɗon o naatori e ɓen ƴaggamɓe yumma muɗum e ɓen moɗum. Musidɓe julɓe tedduɓe wa akhiran mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okku en barkiji mawɓe meɗen. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah wa li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin summa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Yo Allah dondu en toyede en ɓe nelaɗo sallallahu alaihi wasallam sayyidina Jibril maki yo lutoy kande yite jahannama wuri duɗo e mawɗo nguɗo ngo ronki ɓe doftade. Musidɓe julɓe tedduɓe mi yildito e toɓɓere wotere en wuruɓe Occident a naaray ɗo e suudoɗɗo e meɗen ndaara chambre makko on ko jelu o soodimo ko dalle 3000 et quelque ma 5000 e goɗɗum yaha salon makko on ko dalle 5000 e goɗɗum julle ɗe e tapi on ko makkeyira salon on kon tawa vraiment tigi tigi on si goɗɗo heɓi ɗum ɗon kam men hara heɓi hoore mananko ndaara coñciɗi o ɓorni ɗin tentini wano a sonnaɓe kompule be e tikkawol mum e tiggare muɗum e peeru paɗe muɗum e saku muɗum sa yi o yi mawɗo oɗo on ka meɗen a wawata ñamugol ko weli yeeso makko hara ɗum no fof mo pakidiri ɗo kono pelle sa yeynata ko oɗo woni ko jibinimo yiya goɗɗo o suusay yewgol ɗo ka banque ñawlo ɗo jawle riba dasa ɗo oto wi molanangi kono wallahi sa naari no kasara maw makko ɓen ha hande yaɓari hay e welo hara kala ka ɓe fokkiti ko ɓe seppa ɓe yaha oɗo o ɗigga naari mawɓe makko ɓen o fowtinaari ɓe ko Allah wino kon wa bil walidayni ihsana mawɓe maɓen ko ya moƴƴo e maɓɓe haray moƴƴaki waɗari goɗɗo dépense ay ɗo ɓiɗɗo muɗum ɗo million ji naton ɗo supermarché ɓe soda kala ko ɓe faala a natta ɗo supermarché lidel ma aldi ma konoray ɗo a joma ɓey ngure ronka yaldude 100 euros 150 euros hara lewru ndum fof no gasa yumma ma ko 100 euros ma 50 euros heɓata si ɓe wowli kadi inna kadi on sikka moƴƴe woni wallahi so walay ko duwawji maɓɓe Allah waɗi sabu ha heɓɗa hande ɗe leyɗe kono leero on ko lannoɗo toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okku en barkiji maɓɓe wuɓe ɓen e maɓɓe yo Allah ɓoynude en e maɓɓe yo Allah arsike wawgol yanganagol ɓe yeru fati ɓe fof mi toriki Allah yo Allah okkuɓe aljanna mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala ko ɓe yangani on ko yo Allah yoɓir ɓe natal firdawsil ala mi toriki Allah kala faljuɗo e maɓɓe yo Allah yafono sabu yurmede makko nen kala ko ɓe hawrodiri e sawaba yo Allah okku ɓe jannatul firdawsil ala yo Allah okku en wawgol yanganagol ɓe e waltingol ɓe ɓernde mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala enen kadi yo Allah lontinan en ka ɓiɓɓe meɗen rabbi irhamhuma kama rabbawna saghira.